per number 5. Consonant la per number 1, 2, 3, 4 பார்த்தாச்சு. இப்போ fifth per number 5 வந்து voiceless and v v v v v v. Okay, example: fan, fan, van, van, fix, fix, vix, vix, fox, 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 vox, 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 gift, gift, give, give, gift, gift, give, give, fox, fox, vox, vox, fix, fix, vix, vix, fan, fan, van, van, practice பண்ண லைட்டா டிஃபரெண்டா இருக்கு. ஓகே, ரொம்ப